Daspò Salomon al restà in pîts denant dal altâr dal Signôr, in face di dute la assemblee di Israel. Al alçà lis mans viers dal cîl e al disè: Signôr, Diu di Israel, no, no 'nd è nissun Diu a part di te, ni adalt dal cîl, ni ca jù su la tiere. Tu che tu sês fedêl al pat e che tu mantegnis il to bon volê cui tiei fameis, cuant che a cjaminin cun dut il lôr cûr denant di te. Tu âs mantignude cul to famei David, gno pari, la promesse che tu i vevis fate, e ce che tu i vevis dit cu la tô bocje, tu lu âs colmât vuê cu la tô man. E cumò, Signôr, Diu di Israel, manten cul to famei David, gno pari, la promesse che tu i âs fate cuant che tu i âs dit: No tu restarâs mai sfurnît di une dissendence che si senti su la sente di Israel presince di me, a pat che i tiei fîs a stedin atents cemût che a si compuartin e a cjaminin denant di me come tu âs cjaminât tu denant di me. Cumò alore, Diu di Israel, che deventi la peraule che tu i âs dite al to famei David, gno pari. Ma Diu, staraial pardabon cui oms su la tiere? Ve che i cîi e i cîi dai cîi no rivin a tignîti, ancjemò mancul cheste cjase che jo ai fate. Scolte la preere dal to famei e la sô supliche, Signôr gno Diu. Scolte il berli e la preiere che il to famei al fâs vuê denant di te. I tiei voi che a restin spalancâts dì e gnot su cheste cjase, sun chest lûc che tu âs dit: Li al sarà il gno non. Scolte la preiere che il to famei al fasarà in chest lûc. Scolte la supliche dal to famei e dal to popul, cuant che al prearan in chest lûc. Tu scoltju dal lûc che tu sês a stâ, dal cîl, scolte e perdone. Se un al pecje contro dal so prossim e che i mande une bramazion cuintri di lui e lu fâs zurâ denant dal to altâr in chest templi, tu dal cîl scolte e fâs sentence, fâs justizie fra i tiei fameis, condane il trist fasint colâ sul so cjâf la sô tristerie e salve il nocent paiantlu daûr de sô justizie. Cuant che il to popul Israel al sarà batût dal nemì, parcè che al varà pecjât cuintri di te, s'al torne di te, al laude il to non, al pree, al gem viers di te in chest templi, tu scoltilu lassù in cîl, perdone il pecjât dal to popul Israel e torne a menâlu te tiere che tu ur âs dât ai siei vons. Cuant che il cîl al sarà inclostrât e no vignarà jù une gote di ploie, parcè che a varan pecjât cuintri di te, s'a vegnin a preâ in chest lûc, a laudâ il to non e a pentîsi dal lôr pecjât, parcè che tu ju vevis umiliâts, tu scolte lassù in cîl e perdone il pecjât dal to famei e dal to popul Israel. E dopo di vêur mostrade la strade buine che a àn di lâ, sborfe di ploie la tiere che tu âs dade in ereditât al to popul. Cuant che il to popul al patissarà la fam, la peste, il rusin, il cjavroncli, cuant che a plombaran i zupets o i viers, cuant che il nemì di chest popul al sidiarà une das sôs puartis, cuant che al capitarà cualsisei flagjel o epidemie, se un cualunque al pree cemût che al po e al à rimuars de sô cussience, al alce lis mans viers di chest templi. Tu scolte lassù in cîl, là che tu sês a stâ, perdone e dai a ognun daûr che si merite, parcè che tu, tu cognossis il so cûr. Tu sês l'unic tu che tu cognossis il cûr di ducj. In mût che a vedin teme di te ducj i dîs che a vivaran su la tiere e che tu ur âs dade ai nestris vons. Ancje il forest che nol è dal to popul Israel, s'al ven di un puest lontan, par vie dal to non, parcè che si sintarà a fevelâ dal to non grant, de tô man fuarte e dal to braç slungjât. s'al ven a preâ in chest templi, tu scoltilu dal cîl, là che tu sês a stâ, dai dut ce che il forest ti domande, di mût che ducj i popui dal mont a ricognossin il to non e a vedin teme di te, come ch'al fâs il to popul Israel, e a sepin che chest templi che jo ai fat sù pal to non. Se il to popul al va in vuere cuintri dai siei nemîs, pal troi che tu lu varâs mandât tu, e s'al prea il Signôr, voltât de bande de citât che tu âs sielzude e dal templi che jo ai fat sù pal to non, scolte in cîl la sô preiere e la sô supliche e fasi justizie. Cuant ch'a pecjaran cuintri di te, stant che no 'nd è nissun che nol fali, cuant che tu sarâs inrabiât cuintri di lôr, che tu ju butarâs tes grifis dai nemîs, e chei che àn vinçût ju menaran prisonîrs tune tiere nemie, dongje o lontane, s'a jentraran in lôr stes te tiere che ju varà menâts, e se si pentissaran e ti prearan te tiere dai lôr parons, disint: O vin pecjât, o vin fat mâl, o sin lâts fûr di strade. S'a tornin di te cun dut il lôr cûr e dute la lôr anime te tiere dai nemîs che ju varan menâts vie, e s'a prearan voltâts de bande de tiere che tu âs dade ai lôr vons, de citât che tu ti âs sielte, e dal templi che jo ai fat sù pal to non, scolte dal cîl là che tu sês a stâ. Perdone al to popul i pecjâts che àn fat cuintri di te e dutis lis ribelions che àn su la cussience. Daur di jessi cjalâts di bon voli dai lôr parons, ch'a vedin dûl di lôr, parcè ch'a son il to popul e la tô ereditât, chei che tu âs fat saltâ fûr dal Egjit di cheste fornâs pal fier. I tiei voi ch'a sedin viers a la preiere dal to famei e dal to popul Israel, par esaudîju in dut ce che ti domandaran. Tu sês stât tu a metiju a part come tô ereditât fra ducj i popui dal mont, stant a ce che tu âs dit a mieç dal to famei Mosè, cuant che tu âs fat saltâ fûr i nestris vons dal Egjit, Signôr Diu. Finide dute cheste preiere, cheste supliche al Signôr, Salomon al jevà sù di li ch'al jere inzenoglât, cu lis mans tindudis viers dal cîl, denant dal altâr dal Signôr, e al restà in pîts. Al benedì ad alte vôs dute l'assemblee di Israel cussì: Benedet seial il Signôr, che i à dade pâs al so popul Israel, daûr ch'al veve imprometût. Di dutis lis buinis peraulis ch'al à dit a mieç dal so famei Mosè, no 'nd è lade falide une. Il Signôr nestri Diu, ch'al sedi cun nô, come ch'al à fat cui nestris vons, che no nus buti de bande e che no nus bandoni. Ch'al tiri i nestris cûrs de sô bande, par ch'o ledin par dutis lis sôs stradis, e o metìn in vore i comants, lis leçs e i ordins che ur à dât ai nestris vons. Chestis peraulis ch'o ai dit di cûr denant dal Signôr, ch'a puedin restâ dì e gnot denant dai voi dal Signôr nestri Diu, par che i fasi justizie al so famei e justizie al so popul Israel, seont ch'al à disbisugne, dì par dì. Alore ducj i popui dal mont a savaran che dome il Signôr al è Diu e che no 'nd è altris. E il vuestri cûr al sarà dut pal Signôr nestri Diu, par gnaminâ secont lis sôs leçs e meti in vore i siei comants come cumò. Il re e dut Israel cun lui a ufririn un sacrifici denant dal Signôr, come sacrificis di comunion che i esibì al Signôr. Salomon al ufrì 22.000 bûs e 125.000 pioris, e il re e dut il popul a diclarin il templi al Signôr. In chê dì il re al consacrà il centri dal curtîl, ch'al ere devant dal templi dal Signôr. Al è li ch'al ufrì l'olocaust, l'oblazion e il gras dai sacrificis di comunion, Parcè che l'altâr di bronz che al jere denant dal Signôr al jere masse piçul par fâ stâ dut l'olocaust, l'oblazion e il gras dai sacrificis di comunion. In chê ocasion Salomon al fasè la fieste e ducj i israelits cun lui. Un disordin di int, convignûts de jentrade di Amat fin al riu dal Egjit, denant dal Signôr nestri Diu, par siet dîs. Po dopo, te otave zornade, al mandà a cjase la int, a benedirin il re e si 'nt lerin ognun cjase sô, contents e il cûr in gjonde, par dut il ben che il Signôr i veve fat al so famei David e a dut il so popul Israel.